Sang hmâo mơnit anai, mơguah anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă kơ bruă dêh. Anŭn anai mơi dŏ čar Thái anai lu mơ̆ng anai pơ anăp yơh biă. Tơ yơh, anai lĕ jing lơ 3 laih hĕ. Lơ 3 thŭn 2025 anai. Anŭn anŭn mơi tôm dŏ ayŏng adơi kơmơi lĕ mơnit mông anai kiăng tơlơi yơh lĕ biă mơ̆ng tơlơi pơhiăp tơlơi hơdip mơnuih. Laih dơ̆ng, rĭm ƀuôn, ană ƀuôn sang Đêga ta wơ̆t ƀing ƀun, wơ̆t ƀing drŏng, wơ̆t ƀing tŏ, wơ̆t ƀing rơgơi. Wơ̆t đaŏ, wơ̆t ƀing hmâo đaŏ. Yua anŭn tơlơi tơña ta kiăng ră ruai biă tơlơi tơdơi. Yua hơget ayŏng adơi ƀuôn sang met wa ta ñu huĭ biă mă kơ tơlơi djai. Hiư̆m yua hiư̆m ƀai tơbiă tơlơi djai. Mơ̆ng pă ñu tơbiă ñu hmâo tơlơi djai anai. Mơ̆ng pă tơlơi ñu tơbiă anai kơ tơlơi huĭ anai. Tơ bruă kơđi čar kăn ngă lĕ mơ̆ đa. Đa pơdăp hĭ, đa tơbiă pơ Mi, pơdăp pơ Mi, tơbiă pơ Thái, pơdăp pơ Thái. Laih dơ̆ng ƀơi rĭm mơ̆ng plơi pla dêh rê công khai UN lĕ arăng tơjuă tơlơi đaŏ. Arăng mă lŏn ala. Samơ̆ truh pơ Thái pơdăp hĭ, truh pơ Mi pơdăp hĭ, hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi jing anŭn ñu ƀuh tơlơi. Tui ih thâo, ih ƀuh plĕng mơnă ƀuôn sang thâo. Tơlơi pơƀuh, ta juăt lĕ nao ră ruai nao ih. Tơlơi anai lŏ čang pơai, lŏ ih lĕ yơh. Kơ bơni kơ ayŏng adơi, met wa, tơlơi ta juăt lĕ nao, nao. Eo đĭ nao yơh. Tui ayŏng adơi ta anai. Yua arăng pah prăk ôh. Yua lĕ, arăng pah meh ôh, pah rơmô ôh. Ơ lah. Yua kơ ta dŏ lŏn ta tơngô ti anŭn arăng čăm piêng ta lu, krư̆ kơđăl ta lu. Tơlơi đaŏ ta kăn hmâo tơlơi ngă. Anŭn yơh. Ta mơnuih pô lŏn ala lĕ đaŏ Ơi Adai, ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phi Rô ñu lĕ. Anai abih bang lu yơh, yua ta lĕ juăt lĕ, tơl kơ čan, ƀră kơ klap, kơ juăt lĕ. Ƀră kơ kăn tâo yơh đĭ. Pơ klap truh đĭ ƀơi Ơi Adai tui anŭn. Tui anŭn kơ Ơi Adai kơ čan ruah. Pơ tơ yua ta anai, anŭn mơ̆ ta anai. Ta anai yua ta hrĕ lĕ ta ngă khua. Yua lĕ ngă anŭn, mơthơr kơ tơlơi Yuan tơjuă ta. Mơthơr kơ Yuan čăm piêng ƀuôn sang ta. Lĕ arăng đăm mă krư̆ ta, ta thâo lĕ, yua kơ ta ƀuh ta thâo anai, ta dưi mơdah đĭ, ta dưi lĕ đĭ. Anai ñu lĕ ta xuyên tạc, mơ̆ Yuan kơ lĕ xuyên tạc. Ñu soh yơh pơanăn. Ñu lĕ sai pháp luật nhà nước, nhà nước ñu anŭn, ñu lợi dụng nhà nước ñu anŭn, ñu ñăm djai ta. Anŭn yơh. Jing ƀuôn sang ta ƀu thâo đa. Arăng čăm piêng ta anŭn dŏp hĭ mơ̆. Mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, yua kơ hơget, tơlơi truh kơ ta anŭn, kơ kăn brơi lơi. Đuaĭ hĭ ƀơi lŏn ala ta pơngơ ti yơh, ƀu khĭn brơi, kơ cộng sản. Ƀu đuaĭ hĭ čar mơkăn mơkăn lĕ anŭn. Dŏ pơdrăng ta lơi brơi, tia arăng pơtlaih ta, arăng pơkiăng, arăng djru ta. Arăng hai mơ̆ tơlơi đaŏ nao wai gum djru bruă ama, mă bruă ama. Ñu lĕ, mă bruă kơ ama ñu lĕ. Pơ ta truh mơ̆ng anai lĕ ƀu gum djru anŭn. Ta gum djru anŭn. Djru tơlơi pơai ta. Ñu đa mơ̆ thâo tơlơi pơai anŭn gum djru prăk kăk yơh. Pơ yua ta anai ñu lĕ anŭn. Ngă YouTube kơ čang ƀơ̆ng prăk anŭn. Ñu gum ta lĕ, lĕ ƀơ̆ng prăk lĕ mă prăk ñu. Anŭn tơlơi anŭn tơlơi pơai. Jing ta hual abih yơh. Kơƀuh, kơƀah yơh, čơđai ta kơƀah. Tơlơi mĭn yơh. Đăm lĕ kơ tơlơi čang kơ mơ̆l ngă lŏn ala mơ̆, tŭ kơ mơ̆ ƀuñ. Ta gum gŏp kah, ta mơ̆ pran jua sa ai kah. Anŭn yơh. Yua čar Ukraina anŭn, arăng mă sua lŏn ala ñu. Ñu gum gŏp lah. Ñu ƀut lah. Ñu črông sai ƀing ñu črŏk mŏp lah. Tui yua ta ƀuh ta nao, yua lĕ lŏn ala ta ngơ dih hă, đưm đă rah hlâo kơ tơmŏk lai rŭng mơak klă mơ̆n. Jơngum mơ̆n. Ta nao pơ anai pơ dih anŭn kơ mơak mơ̆n, mơak mơñai mơ̆n. Tui ta hrơi pơ anai dơ̆ng anŭn, ta hrơi ƀuh tui čar Thái ta lĕ. Yua tơm mŭng tơm čar kơ lĕ. Khua ñu nao lŏm ta pơ dŏ, dŏ tui yơh. Mơ̆ pô kơ đet tŭ. Tơm pô arăng jao bruă kơ ñu lĕ. Khŏm pô yơh, pô khua. Pô git gai. Anŭn khŏm pô. Ta anai, ta ƀuh ôh kơ ƀuh lăng. Lĕ anŭn ƀing čơđai anŭn kăn pô lơi kơ tha. Arăng lĕ mơ̆ng ngên mơ̆m tŏ ƀlĕ lĕ ngên čan. Mơ̆ng tha lŏ. Tơkai ngă, pĕ čan prong, prong pŭ ru tiam ta, ta mâo tha. Ta pơdar ƀă pô, pô tha. Pô tha dih pô thâo. Pô tŏk lĕ đaŏ ăn sem mơ̆. Pơ ngă arăng mơ̆ng phun mơ̆ng blung dih arăng thâo. Ta mrâo Yuan dăp tơm mơ̆ ta ngă mục sư lĕ ta yơh prong ngă ta thâo. Lŏm hĭ tha kơ anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh ta jing rai. Mă dơ̆ng ta anŭn, pơhuĭ dơ̆ng ta, ngă dơ̆ng ta. Anŭn yơh jing tơlơi đa ñu mơ̆n huĭ. Kơƀah. Pơ anŭn kơ kơƀah ƀôn sang anŭn mơ̆ng plơi pla tơ yơh. Pơ ta đuaĭ yơh pơ Thái anai. Lu hơ̆n pơ bran. Đuaĭ rai pơ anai. Tơ kơƀah mơ̆. Đa anŭn rai anŭn lu kơ phát trực tiếp kơ, lu kơ phát Facebook kơ. Đa phát kơ tơlơi ngui ngor đôč, đa tơlơi ƀơ̆ng anai. Ƀơ̆ng đôč, đa ngă lu ta yơh. Pơ tơlơi kơ ƀuh hăng kâo anŭn tơmâo ta. Tiam bưp yang tơi anŭn, ôh, ta ao kâo ngă tiam krăp tam yơh. Anŭn kơ anai, cộng sản, tiam tơm anai, ƀing. Tơlơi anai, tơlơi ta. Yua kuai kah nao phĕ, yua kah nao phĕ phung ôh. Tơlơi kơ ta, čang kơ ta lĕ. Ta đuaĭ abih mơ̆ng anai anŭn, ta dŏ pơtip pơ sang arăng. pơ̆k anŭn yơh. Sang pơ̆k arăng lăng, sang arăng mơak. Met wa kơ rup kơna arăng thâo. Ta huĭ pŭ kơ mơnuih pô lŏn ala arăng. Pô ta bưp ayŏng adơi ta. Tơ ta ngă bruă mơnai ƀu dih ta wĭt sang bưp ayŏng adơi ta. Gum gôp gum djru kah. Gum djru gum gôp anŭn kơ thâo đĭ hrơi kơ prŏng. Tơ ƀai ai ruă, lĕ wơ̆t lĕ lŏn kơđi čar, yua arăng lĕ blơi gơnam tam, tơlơi ngă, blah ngă yua arăng tơmŏ. Pô ta hmâo tơlơi đaŏ anai ta gum gôp wơ̆t. Hmâo tơlơi pô gum gôp bơnao, bơnga. Anŭn yơh. Ƀut, anŭn jing pơthâo jing, jing. Pơthâo jing, ƀĕ ƀuh čô, lăng čô, ƀĕ čô, lăng čô, ƀĕ čô, ăl čô. Ƀuh rai mơ̆n đa, đa, lĕ anai, đa anŭn. Pih ta sa, ta yua kơ yua ta đuaĭ rai mơ̆n anai. Anŭn yơh. Ta ƀu ƀuh ta anŭn. Anŭn đa, pô anai, pô anŭn ta lăng rơngot yơh ƀôn sang. Yơh. Dăm plơi pla ƀôn sang ta, kơ čang hmang, ƀôn sang. Kơ čang, ƀôn sang. Ƀôn sang čang anŭn. Tơlơi tlih anai, tơlơi kơnap anai. Ngă hmam tê arăng krư̆, arăng mă mơ̆n anai. Ta kơ ñu lĕ đaŏ trong nhà nước, ñu lĕ Phêrô, đaŏ Đêga. Pơ ƀing pơđaŏ arăng ngă hmam tê, mă krư̆ anai ngă anŭn. Kơ čong hma. Kơ čong hma anŭn, kơ čang tip lĕ kơ ngă hma anŭn. Ñu lĕ phă rừng tơ ñu lĕ. Rừng nhà nước ñu lĕ, đất nhà nước ñu lĕ, ƀuh yơh, ñu lĕ, ñu lĕ. Pơ ta lĕ ƀu hmâo nhà nước ta, ñu pơdjai anăk Đêga ta kơ. Anŭn yơh. Ñu suaih, tui yơh ta ƀuh ta kơ dah anai, kơ thực tế, kơ rai ta rai anŭn, kơ ƀuh kơ tui phat trực tiếp, kơ djă mơ̆ hlak kơ. Ƀuh, čang hlak kơ ta mơ̆ng đưm đă dah hlâo anai anŭn. Mơ̆ng tŭn ơi yă ta lĕ anŭn. Hmâo hlâo trŭn anai, Yuan trŭn anai mrâo anai. Tui kơ ƀuh kơ tơm prŏng đưm anai. Mi kơ Prang kơ trŭn pơ ta dih. Sơn ti par kơ dŏ kơ ta čreo lah. Yơh, yơh. Kơ brơi kơ ƀôn sang kơ met wa ta brơi ta ƀuh. Ƀu lĕ lư brơi lăm kam kơ. Mi kơ dŏ lŏn ala ta đưm dŏ. Ta anŏ ƀôn rưng anai hă, ƀôn rưng anai hă, čreo anai hă. Čơdrăn ti par kơ Sơn kơ. Lĕ ta ƀu mơi ta pơtŭk kơ. Ta mlah, mơi eo lŏ mlah, Yuan anai, anai lĕ pơtŭk. Kơ dŏ mơ̆, čơdrăn ti par kơ. Pơ tơm thê ta mơi tơm. Lah. Dŏ mơ̆, pơ ta kơ čơdrong anŭn, čơtang Mi kơ ƀơi ta anŭn kơ đĭ ta kơnong kơ, kơ čơtang kơ sô kơ, sô. Rŭk lĕ. Hĭ anai plŏk ôh kơ dŏ mơi anai. Anŭn. Ƀuh arăng dŏ pơ anŭn, arăng trŭn anai ngă lĕ. Mi Prang trŭn lŏn ala ta, dăm keo ta kơ prŏng dŏ lah. Hlâo mơnơ̆ng ta dŏ lu. Tơ Yuan trŭn anai. Prai jih. Anăk Jrai ta ƀu thâo ƀuh ôh, met wa ta ƀu ƀuh ôh. Lĕ wơ̆t lĕ anŭn tơ̆ng Yuan phă prai anŭn. Mă hĭ bruă Yuan anŭn, čôt čao pơdjai dơ̆ng ta, prai dơ̆ng ta, anai ta hmâo tơlơi hơdip. Anai đa jơ̆ng tơ kơ thâo lu hmâo tơlơi đaŏ anŭn. Ta hmâo tơlơi đaŏ ta thâo đuaĭ čar anai. Tlaih, tlaih ta. Ƀuh anai tlôn dơ̆ng lah. Ƀu djơ̆ ta anai ta kơ ñu. Ñu kơ arăng hĭ anai anŭn lĕ hĭ anai. Ƀing đaŏ, ƀing đaŏ hĭ anai. Lĕ put pih Yuan anai lah, ƀơi lŏn ala ta mơ̆ anai. Yuan čôt anŭn. Yuan thâo lĕ ñu soh. Yuan thâo lĕ ñu lĕ put. Ñu plơi plai, čôt čao. Ñu brơi ƀơi prăk, ƀing đaŏ tŭ, ƀing đaŏ tŭ. Lĕ anŭn, ngă dơ̆ng ta, ñu ngă dơ̆ng ta, dơ̆ng ta. Lĕ anŭn yơh, kơ ƀuh ling lang yơh, plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ anŭn kơ ƀuh. Ôkê. Thâo, ƀơi lŏn ala ta, lĕ lŏn bruă pơnap ti anŭn ta lĕ. Ƀing gơ̆ kơnâo kơ thâo anŭn. Ƀing gơ̆ kơnâo kơ dưi kra lŏn ala teh lĕ. Ngă djăp nong ta anŭn. Ta thâo, dơ̆ng ta ƀuh ƀơi lŏn ala ta rai răng ngă. Čăm ƀing ta, ta, tơnăn yơh ta ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni ƀing met wa, tui ta ƀuh laih, tui ta ƀu ču ră ruai anai ñu tŭm klôm ta ih thâo, mơi thâo. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, tơlơi huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap, yua dah kơ̆t lĕ. Mơ̆ng pă ñu mă ñu huĭ kơ djai kơ̆t, nao kơ tơlơi ƀun dih. Mă kơ tơlơi ƀun kơ̆t, nao tơlơi djai. Yua anŭn pih păng bruă tơdah ta ƀu hmâo đing ôh, ană ƀing ƀôn sang ta ƀu huĭ kơ djai. Yua kơ ta lĕ kơ rĭm ta thâo djai. Yua kơ ta ƀu huĭ ta thâo lĕ djai lĕ ñu dŏ ƀơi rŏng ta lĕ. Ƀu djơ̆ ñu dŏ ƀơi ia, dŏ ƀơi čư̆ lĕ djai ta dŏ ƀơi ta ƀă ƀơi rŏng lĕ. Mơguah hơtlam ta ƀu thâo djai. Pơ kơ bruă ta đing lĕ, ta huĭ lĕ. Yua kơ ta đing ta, ta đing ƀuh bruă anai lŏn čar ta hmâo sĭt tơdah. Thâo ƀu tui tơ kơ anai, anŭn đing anŭn yơh. Đaŏ kơ kai mơ̆ đaŏ, đaŏ Ơi Adai. Ta đaŏ sa čô Ơi Adai mơ̆ng Yuan ka trŭn pơ ta, ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀuh Yuan nao phrâo nao brơi, đaŏ phrâo nao, đaŏ phrâo mơ̆. Pơ đaŏ hlâo nao lui yơh. Pơ kơ sa ai kơ lĕ đaŏ. Sa Ơi Adai kơ. Mơ̆ Yuan lĕ ôh, đaŏ tình yêu nao tình yêu lah. Ƀuh lĕ ôh kơ đŏk nao kơ đŏk lah. Ƀuh baptis nao baptis lah. Kơ sa Ơi Adai kơ. Samơ̆ lĕ tơlŏh pơdih, mơ̆ tơlŏh pơdih. Yuan anŭn tơlơi. Pran jua ană ƀôn sang Dega anŭn mơsĕ či lah yơh si. Thâo krăn ta. Thâo krăn. Ñu pô ñu kăn thâo lah hlơi ñu. Thậm chí ñu kiăng ta kơ Yuan hiăp ñu, tơlơi hiăp Yuan dih. Dega, ñu Dega ta mơ̆ ñu. Arăng lĕ Phrô, ñu Phrô. Lĕ Dega, či ñu lĕ Dega. Pô Phrô lĕ Phrô, či ñu lĕ Phrô lah, ñu ƀu thâo lĕ ƀuh tơlơi anai. Mơ̆ng kơ pah peh jŏng. Mơ̆ng arăng tĕ ngă kơ ta arăng lĕ ta Dega Phrô anai yơh arăng mơ̆ mă hĭ ta arăng. Anŭn yơh. Ñu arăng ƀu lui mơ̆ ñu. Ƀu lui lĕ mơ̆ kơ. Ñu arăng čang djai rĭm, rĭm hrơi leh. Tiăm mơ̆ arăng tĕ mă hĭ pơtô, yơh ta ƀing ta tăm jah đi ta thâo kơ ta pô, mơnuih ƀơi lŏn ta thâo kơ ta pô đaŏ lŏ ta leh. Dah. Arăng tĕ ngă kơ ta anŭn ƀơi. Arăng čơreh ƀơi, arăng čang pơmĭn kơ ñu. Anŭn yơh. Ñu pơthâo, ñu pơhmâo, arăng ñu mĭn ñu lĕ arăng pap čang kơ ñu. Arăng brơi 100.000 prăk, 2 triệu, 3 triệu, ñu lĕ ăt yơh, ñu lĕ tŏ, yơh klă ih kơ. Anŭn ñu mĭn. Ƀing arăng čem jrao ƀrư̆ lĕ anŭn. Yơh lĕ Hlak dŏ pơ krah dih anŭn ƀơ̆ng, ƀơ̆ng ƀrư̆ ƀrư̆ laih. Ƀơ̆ng mơ̆ng gŭp dih. Ƀơ̆ng ƀing glô ñu, ƀơ̆ng ƀing kha, ƀing rat ñu anŭn. Anŭn laih, anŭn kâo ƀuh yơh. Bơni, abih bang met wa, ih hmư̆ laih tơlơi ayŏng adơi kơmơi, tơlơi čun, tơlơi ñu ruă ruai anai, tơlơi hmâo mơ̆n, tơlơi kơƀah. Hmâo mơ̆n, tơlơi ka pơtô ƀuh, rơkâo tơ ih ƀing lŏn tơgŭ, rah ih djơ̆ mơi ruă ruai hiam, lĕ thâo hluh lĕ, rơkâo tơ ih ƀing lŏn pơkah pơrơlŭng mơnuih thâo, kơ tơlơi ruă tơlơi anai. Anŭn hrơi anai jing ƀiă hlơr met wa, mơguah hrơi sa anai, mơi čŭt ao pih, pap ñe met wa. Bơni ƀuôn sang kơ eng sem lăng tơlơi ră ruai ră ayŏng adơi kơmơi.